First ay gagamitin ko itong Aqua Moisturizer at itong Kanya Babe Skin Makeup Primer. Foundation ay gagamitin ko itong Stay Max Foundation by Focallure in the shade number 4. Next ay gagamitin ko itong concealer in the shade number 5. Also, gagamitin ko rin itong NYX Highlight and Contour Pro Palette. Gagamitin ko itong Focallure Loose Powder. Tapos ay gagamitin ko itong Anastasia Beverly Hills Zip Pro Pomade. Gamitin ako nitong MAC Eyebrow Powder.
ko lang yung concealer ko kanina para ayusin yung kilay ko. Eyeshadow ay gagamitin ko itong Tokyo 15 Color Eyeshadow Palette by Focallure. I'm gonna use the shade Ueno Park. Gagamitin ko din itong shade na Sushi. Use the shade Tango for my shimmer. I'm gonna use the eyeliner by Minimelly. Also, I'm gonna use the mascara by Minimelly.
Alisin ko lang yung mga powder ko kanina. For my blush ay gagamitin ko itong Dodo Girl Silky Touch Blusher. Next ay gagamitin ko itong Beam Highlighter by Focalio in the shade number 4. Next ay gagamitin ko itong Pocket Capsule Lipstick. Eventually